Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigararia bw'Ensoko TV na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwaranga watwarire ritukorigia na kwegokire nemeroberio yagenderera sembeo y'Ensoko TV no butukubwa kianda mutinyo yo gatatu mwaka no gwechirubere 2025 ne muri tukeri murioka maiga yense gochengera rituko ry'abasubati na nchoko banaringiga igarituko rigoronganchira senchira ya bene muganerie rikinga kichingi yana begongene kenga na chingire ritukeriga eria igoro ryo gochengera abasubati ensengima umungiro minto Gladys Kwamboka basubati ba minto Rus Nyanchama abego makogoti Blessed Ondigi no gusaba kwananga mwachengerete na bego mo director ne kuru assist studio akabere Miss F akomanyanera tumuganeria maya mama mu abasokoneke bunanko bachengira turabasubati asenjiremo bose yendekero bagendete gukinia igesaku na gokonyense kwegenderia karibu sana nemesa yamaya kuru Ensoko ensa eyamo chenkuru kwa Clinton Ondigi asiri bagaria bakombati sekuru ase studio ya kabere tu akwariganire tosange na koene kiaya ene kiyo kuru ase chinsemo ao asetumurikireta manga yo ene kiwa sorwango rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira lechi county chance 42 ase ensi ya Kenya mesa yamaya kuru Ensoko ensa eyamo achakira bon. Karibu sana. Mwancho murigeria boigo inyora na bokubwatia mesiga yamaya kuru Ensoko wetera se mitandao itoekerero Facebook na YouTube una Ensoko TV. Tugo chaka no robot rugo ichania asomubere wo musacha oyomo oyo taramanyikana gwikaboniga igotoke mambiarero ime yoroche rwa omugonga ensemo ya Rionyego ebunge ya Bobasi county ya Kisii asekerike kagaire una nigo embure nyinge yo gasene koenekiwa ase ense ya Kenya murikito Dominic Onderi nabwaterero robot ru ona gotomanya senchero wikirana omubiri bw'omusacha yo mubi myaka yigatu nigoto kaime orochi rw'omugonga ensemo ya Rionyego ebunge ya Bobasi county ya Kisii mambiarero asikeri kagere muna nigo omubiri nyare tukaba kokosombwa na machi embure nyinge gasene koenekiwa imense ya Kenya korengana kirori nigo omubiri oyo taramanyikana wikaboni goto kasenge uyorocherega asa bange bataramanyanga oyo ningo yo nyare tukaba ogosombwa na macha yaiga etwaje kogenda kuchiroche twanyora omonto ore roche oraire roche oregetirianda tabwati yanga monto into mumanyeti yaya ntumaitie esarwa ekenyoreke ne kiabo nyansi yaga aige Rionyego na omonto yatoka abuobuba no atoko omwana omochokoro buobuba nero omonyora yeyorenga macheime omotwe obugegete goche esengegu omonto twamanya kogenda ororo babeke engori bangusa gocharabu banyusi bororo na ore roche bosaigo oregetirianda abamenyi borogongoro iga basabire koroserigwa oburaro bagotombokira ase orochoroiga asikeri batebire muna ningo no ina abana babasinyiri kwamboka iri kogenda ase skuru twachandekire ntobwati taracha bana baitu bagochiere skuru nyachogochogo etaracha agerwete pi abana baitu bakogenda rogongorogoro imaiga twanyarire omonto roche seita gwetere taracha gaki abantu baitu amachumbe aba MCA gaki chambwa mitoto kwanye abana baitu bari bakobori gaki takwanye taracha gaki mwana yote konyoro mugakoyo nasenge ndatande skuru goro ye taracha yagero chigo chenda rocha nyoro mugakoyo gaki ngakibana mbako ngukyobo gaki mbororo kyobo gaki ndobwaji taracha sinya enyagitariere ngubuga iga para ndobwaji ase to kwambokero omonto nagongi botukoto chandege tase yo to weta e porteke nikinoere pana se yo bagotambokera arati no iweta mangana ya gaki tokonye abanyenyi bokuru asegeta seni Kenya ngoso nigo banyara ko bawikerana na korusio mubiro iga sajaiga ekero bona bari batarochio mu abasenka yabanyara ko bagosawa banyara ko bagotarire nkeri nyagitariya ne ogembo ilikwenda kigosene yo mwabanya tukabagosombwa na macha yaiga ko reporter tsen kia nambe magia Ensoko TV kuru ya Kenya kia Rionyego bonyansi ya meanya bachi sub county ebunge ya Bobasi county ya Kisii ninche Dominic Onderi Nyabuto Manchomo rigeria no kuboria kugenda te konekiwa mwirende chinga kichige mbure nyinge egenda te guto tuguska bosio sorobo tironde
Botendri wenkendu yenyagitari anene ye county ya Nyamira niko bono basabira abamenyi ba Nyamira gwesokia na kurigeria gose emebere 10 na yabantu 13 heyo yabira senkendu yugwitani mwaka oyamo bono gosene yabo maiga enyagitari gosenkendu eyo hetarache kweneke gutuguta emebere yo nigere eyabana abamura na boiga basacha na niko bono yarentetwe n'abanyanyimbo abo bono etaramanyikana wikaraboniga abanyene mpana byaba niko bono guchakira eiki enya barachie kwenekia konyora eoda kurwa sekot heyo irachie kwenekia osoke emebere yo nako yetuguta Asama rieta ngoro kwa David Haraka inde umu public health officer message mbwaterero asenya itaye ito mochari ito ya Nyamira kwate emebere 13 yaretetwo kurwe bituo mbalimbali muna bono ntobwa mubere noro retetu n'abasigari kurwa se oyo rwetare rwete matutu otogete roche ntobwate umubere orusete kurwa se moya kerenyo arafu ntobwate umubere ondo orusete kurwa se station ya Magombo ntobwate orusete we Gesima police station urweto 10 mutinyu gatatu 2024 ntobwate emebere ende yarusete kurudisi ya Nyamira police yo ntobwate yenda barete tu Nyamira nyagitari na Good Samaritans lakini baberirwo abande babere mochari kwetani umwaka oyomo totaranyora abanyene so ntora se process totaite go dispose emebere banya goikera bono iganto abaete notice ya 14 days notice 10 mutinyu kabere 2026 so totaite ko bwatia process yeganiri neri chikoria public health igere tonyore ko toda turusie mebereye toyire ase public cemetery era tokange mono tokoira kericho mono karango rigereria igere ndo gyo kumia abantu ange bonse kwasa bonse ebara basacha biaono amarieta ngoro ku Robert Ondiek intended tamangana prosecution in public health a Nyamira County tubwate mibere ase nyagitari ite ya Nyamira County referral nyagitari ite ya Nyamira as iganya Nyamira County ono tubwate mibere ororo mibere 13 ne capacity ya ito ya mochel igekubugoria abantu 24 one mibere tabwate abanyene yo kairete space ya 13 igondo tigarete ne space ya around 9 igo etanyare kobeka abantu bande bari basirire asiri tukoria na matukanda kwati uchimaega igeso kulia mibere ya congestion nyagitari gose abire menge ase mochari yaito ono twa rule notice nande twa itire notice chigweta sabanta abayo mintate ebire abanyene mbarache kunyubwati bakabona iga Tukusikabasio mwancho murigeria mujumbe wense mwe bunge abonchari Mheshimiwa Charles Onchoke niko bona ara omusangirikano bokubotoka chibasari ochia saba riko bonsi bechi secondary chi college Monash University echibese ichisa ine chilingi chimilioni 52 na isato elyo kubasira abaroki wabo elinde banyare ko bakwegenderia abaroki bari barase chi college Monash University niko bona barache konyorobo konyi bwo chibese chilingi chiribuisano na isato ne chimisano asiganyare ko bagakusaba abana inchi kurwase bunge yaye kwenekia bunanko mwabareri baga aikira satebira somo chandora chikotoka banyare ko babago kwandra asobwancha ni muri kitu ikliforenge agotomanya senchero bwikira Bune nchira yemo yogosira chisemi cyabana bansemo yabunge yabonchali bono nigo mu yabunge yuma ska Charles Onchoke batokora chiringi milioni 52 na isato ochia most important thing in our lives, education of our children. We've been able to get an allocation of 73 million Kenya shillings for Bonchari this financial year for purposes of supporting our students in learning. But our policy is that every child from here Bonchari is eligible to get money to be supported for the education wherever they are learning, so long as it's here within the country and it's an institution that is recognized by the relevant authorities of recognizing this institution. There will be fewer problems
will be having better performance. All I want is our number. The intake university una mosike wera ligo kwanera no mosike nyarigoti abana baitwara baswele university ko mataba for last year about 50%. We can do better. Check it to school. Tuja kwa ready by this week. Tonya tebe ngiga tutanda nitonya ndawa enough textbooks. So tukaliwa cherewa. Lakini kwa mtaasari kero mwana kiangiro kero mwana obonchali wasomanda onsi koja kanyare etekiae Kako kwana somo sangerekano yokora kana ase skuru ya sekondari ya Igonga nigo mujumbe Charles Onchoke asingerabu na kisemi nigo chirichingia asokoro isegesa ku nabarayibankyo abo asaba abo kigabanene beche skuru ko babana libagalinde basome libagali ko baselya gochia asinka cyabo ekyana nakege kogera beterwa na masomo. I know from last week since schools reopened there might be a number of students who've been affected because they've lacked fees to go back to school. I'm appealing to the principals here present and elsewhere that the checks are underway because when the child stays out for 3 days is never compensated. Take on your refund for staying out for 3 days. Allow them back in school. Nigabe kabena buna aboro kigo bali bagosoma University College nigo baraje ko nyoro sira gwechi pasere chiringi chiribu isano nesato neti misano eleko baguswelya egroup ye school fees yabo. Ana bonse bagosoma University College kora mu gori mono abana basoma University College kero mwana oja konya chiribu isano soto neti misano kero mwana yomo abaiboli aborokia amona aborokiwa bonsi nigo bakira bunambye mono ase ogoikirana asomo sangerekano yo abwasaba bonsi bamwachinga kicinyororo elinda akolemere muyaye kende gyonsi kerikira chebobe batebanie no bwororo abaiboli baminto na abana baminto na baraiba kirega. I just want to thank you very, very much. Also, with the Sino, with your one ringane. With your water is why to the Quanega got to us and Mora. Our University last year were about 50%. We can do better. What we do with the remaining 50%, that's a big number. To enter water, you can say to the Wendakora. Madam, this is in Wendakora. I'm here. Our MC never saw my very American language. So, in any case, I think I took one and you have to go and into Neving and Kong. Oh, no, sorry, Mohan and Nomogako. Bono nigo yatigera sabura kiko bonsi kogenda okoromo kia sama somabo elinde bachiko babantu bengencho asama tukaribosio nguripotire Nsoko TV kuro Igonga ensemo yebunge ya Bonchari county ya Kisii Elietaliane Wycliffe Orenge. Bemono murikito Wycliffe Orenge na roboti rwa senchira yobo ikirano togosikabosio mwancho murigaria chinga kyo kongsanana kogandata kwanekiwa hegati ya serikali na boige kiama kirikia ODM igoro yoko igwana okukwa begetu esei na nyagosira Raila Odinga no muraibwense William Ruto ase chi point ikomichoko igwana okwo nigobone gati abasai abarabari kia mangana amaya ime ye kiombe ya KCA abagandrete na maigerio igoro yoborendi na boigo ogotuka amangana maya ime omocho Kisumu bono bagandire serikali kwanekia bunango ikiraniere onsi ase oroboti rorirwa nadiko na boigo kogania abana siasa batige gutumeka abasai gokora chiburaburu herigo ikirania omorembe nabo mo imensi ya Kenya. Majaina naitwa Mundi Rolex. Ningependa kusema ya kwamba 10 point agenda ni suluhu bora kuitimiza na ningesema kusema vile baba alikuwa anasema kama sio sasa ni sasa hivi, kwa sababu wakitimiza hiyo 10 point agenda Kenya itakuwa na amani, ile amani na kwa pamoja, national cohesion and unity, ili watu wakue within the political class and kwa njia ya kisiasa. The issues of 10 point agenda was very it was very good to bring unity to the people of Kenya, but it has not been implemented, because for now we've seen the rise in extrajudicial killings within Kenyans. The numbers are not even accounted for. We have seen the rise in the cost of living, the rise in unemployment, and 10-point agenda, to me, it was a good move, but it has not been implemented.
kwa sababu vijana wengi kwa sasa hawana kazi, hawana ajira, na wanajaribu all means possible kusurvive in different cities ama different places penye wako. Vijana wamesoma, wako na degrees, wako na diplomas, wengine wako na masters, but hawajaajiriwa kwa ile kazi ambayo walifanya. So kuinja wanajaribu all means possible kusurvive. Wanajaribu pia kukimu familia pale nyumbani. So unaona mtu anakuja anakuambia acha nikupe hela fulani unifanyie hivi. Kijana anakubali kufanya hivyo. Na si kwa kupenda kwake, lakini kwa sababu ya situation ambayo hakuna pesa, lakini anatafuta pesa. I think ikiendelea hivi itaadhiri ile unity ya kitaifa, kwa sababu the moment mtu anaambiwa aenda afanye, kama ni gun anatumwa mahali afanye, next time hata itakuwa mwanasiasa, yani itakuwa sasa ni kama amepewa tabia fulani, ama yani amekuwa exposed to tabia fulani ambaye hakuwa nayo before, now that amekuwa exposed, atakuwa hata anaenda kufanya hivi, itachangia hata mambo na wezi, kwa sababu atakuwa anasema sasa niko na tactics, nafanya hivi na hivi na hivi, italeta wizi na mambo mengi. Vijana wengi wanashawishika kuvuruga amani na mikutano mbalimbali ya kisiasa, kwa sababu kikubwa zaidi ni ukosefu wa ajira, na wengine pia kutengwa na jamii na serikali kwa miradi ambayo ni muhimu sana. Wanahisi wametengwa, kwa hiyo kitu ambacho wamesalia nacho ambacho wanaweza faidika ni kujihusisha na kuvuruga na kuleta ghasia nini, Rangaito. Ukiangalia mara nyingi ndo wanapata kipato na riziki ya kila siku. Kwa hiyo hii itazorotesha usalama wa taifa, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakianza kuvuruga mkutano mmoja baada ya mwingine, watafika mahali wakusanyike na washawishike kuunda vikundi tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vinatoka sasa kwa mikutano ya kawaida, uingie katika jamii na kuanza kuiba, kufanya uchafu mbalimbali kama uwizi nini, alafu unajikuta sasa kile kikundi kinakuwa kinashika chini mizizi na kinakuja kuwa kikundi ambacho kinatishia usalama wa taifa. Mwancho murigereria murikito Pethuel Machini ni gati ya bariki amangana bari barase umuchoiga okisumu kwenekia nkonyora bare amaigeria yo kwenekia okotuka igoro yoborendi abego kwenekia amangana au tuguska kurwa se county ya Kisumu tukore na se county ya Nyamira aseba no murikito Steven Nyarikiago tomanya bune nchera yamo yokorenta amo omusamaro kurwa sense mu girango kya baga kababo samaro baige kwa eri bachikore obomo bagokwa na somo igoyo onekiwa bagaka batebire no bagochikobe kiorokererio haso kwenye ne bodi somo patron of body klagi niko bona bagaka tibinto ndago kirenda ekegusi na kwenekia buna omusamaro kobaramu ase homoyega oreko baretamo abagaka kuru ase wodi yabo inse yomonyagimbe Kennedy Ondicho nigo korekana rero ase nsemo ya Nyagachi wodi yeyu yabo samore bunge ya West Mogirango meya Nyamira ase abagaka bene babo iwa cyanga kigekoro bewa ritimo na kwewa boigo endabasi yomugusi murenjereyemo yokworokia omo bwomosamaro mugaka worogongo bono kubatikana na kingurungaire na kubekire rero kobo mugaka wekinyaro kiabusamaro ande naigure nayoro munyagitumbe obo umwegeno asobosombo wayi gotwaro chenere buye kiagara rero insoni nchiyo bantu babeire buna babeire okonyora omwana onye no mwana omomura gakobeka chianga bune enyaruka agekobeka bune omomura turi korora tofauti none karore para none karore orandonsi bona maskani asirire turi komanya omwana turi komanya omomura oyo norori ole momura omwabongo mbamanye tini ngore isemoke ningore nyina moke ningore nyina koro bona ebintu byansi bya chandikire amarietane igondo mo councilor Kenneth Nyakundi Gisemba omo councilor kambira basamaro gaiga igotu arura buya tocha mumuna barayi babasamaro nainde abarayibe omugusi egera tworokererie abantu baitu kimbara kiro kyomugusi bono are na siasa
ekeombe kegeito gekoro kwa Bosamaro Elders Council igo giachagetwe noyo muito obeire marehemu omogaka Kigoro agokwanekere kiabagakabo nigo baereiro bya bwabekirwe asekeria bakwera no gocha kwa bamo ngochigokonya nene mono ase abasamaro asokwene kingango kwana barerio gierimo nakeria abagaka barache koraga naboiga monchoria soborai nachigo ikiraniwa gwetera ukoraga kwabo abana baitongo bari gosirirania mbachi komanyana no ino burayi bwaitu kwa uchumura buno munyakere witere aikire kwana oburayi bwaitu bwabeire botabwatyo mochoko omonta kurwa masakume oburukanyo saria ekera asaririe oteba no burayi akurigia bwamanya gusarierie tapakeria abana bao pakeke gorige gocha pagegia kane bono turabuno muna barayi baba Samaro togo choko burayi bwaitu onye twakuragire nyimbo turi gochi gutambuka tonyora omonto gosaka kurwa ndonsipi gakora gwinyimbe doji kobekera uniform area igasario bugambi bwaye abana baye abachukuru baye na bagochugocha noyo gotwerwa mate akore mna kwani kwa bagaka babatere na bakorete gento kieke asa maigeria yo haba gakabo chinguru inse ya obino nyambane oyu beka umukia kwene kina bagaka baiga babeire bakoberekera sime na gosomiwa igekerekyo bairaneirie mbia mono oyo ore no kuganio kuya dekrakyo yagi oyu basirete ne chianga na boigo na kiregento kigokoro asereire nga bono nigo ase wodi ya Bosamaro yabekire bosio kwene kinga mbarigo chigotwaro kubageka hagati ya Bosamaro ya rugoro na boigo Bosamaro ya mate igo bono ibaja itura kuigeka asaba gusi asensinyo yonsi ase yabita etwacha nabagaka bagusi kuigeka Bosamaro aseke gusi omoroberi bweri tukoria rero nabagaka batwacha kwa kamabuta nanto borokereri imo batara bekeru magoko uchigokwana asekenyoreke Steven Nyarikemune Ensoko TV Nyagachi West Mugrango County ya Nyamira Mancho murigeria soroboti Rwaya Steven Nyarigi kurwase county ya Nyamira na otokwiro mutumoko mutangani aiga semesema ya kurensoko ensa eyamo toskara togosio mechiduka ke kurena torase kagitare getamba sensema ya kabere tokandra gwesema ya mangi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Buya kegemo mwancho murigari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyomba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ndicho bakwane gorengane Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa keregento lakini ngoira ni maega kego
Umuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Omwancho mulire Bwensoko TV ngeta sen Bwensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda Bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tindi gongor ko Petuel machin na nyora netrobin Bwensoko TV oboroso bomogus amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Bwensoko TV oboroso bumuguse eye Bwensoko TV oboroso bumuguse Karibu sana mwancho murigaria sense mega ya kabere mesane ya maya kuru Bwensoko ensemo mbiyamo na soko gendra gusanga na intwe abano tuguska bosia sorbo tiro kubwatia bune nchire ya mo yogosira abaonia ao bechiduka choko na chimbusuro abega mariogo yobori mime county ya Kisii ritukoria rero nigo bone gati abo banyora obosemia igoro yo konyora makabesi yo kwegenderia so bonchire bwabo kurwase kyombeke mo ketari ya serikali kemanyikaine buna avenues asebono ababwate obosibore bugo kabesa na kwegenderia obonchiria bwabo higati abo nigo bago kere getambo kerekega na goteba igane ngenche ya mo yogo choko bakonya barabukwegendera. My name is Faith Kaivia Mwirigi. I'm the head of sales at Avenues. Avenues, we are a financial institution licensed and regulated by Central Bank of Kenya to do financial lending to the agriculture sector. So we are a sector-based lending institution, and we consider ourselves also to be impact lenders, because when you lend to the agri-business, agri-trade sector, that's an impactful sector that impacts all the way to the farmer. So we are glad, and the most important thing is that being regulated and licensed by Central Bank of Kenya, it simply means we are in prudent lending, we do ethical lending, and we also have monitoring and regulation from the CBK, because we are supposed to be guided by the Consumer Protection Act, something like data protection, whereby if we take data from NOKEM about their stockists, that data is purely supposed to be used internally by us for the purpose of lending, and we do not share that data to other parties. So we are fully licensed, and we adhere to all the CBK, Central Bank of Kenya regulations in terms of data protection and consumer protection. Kulipa tuko na enough staff kwa hii huku hizi regions, tuko na watu wanaitwa sales officers na ni wengi, na tuko na account managers. Hawa ndio watu wanatembelea na wanakaa na stockist on a daily basis, wanakuwa na uhusiano very close. So we encourage proper communication from the stockist. In case umenunua stock
na imechelewa kuuzika, maybe season imechange, haujauza, please alert our people. Na also muhimu, Enokem amesema ya kwamba in case stock imekwama pale kwa duka, si lazima ukae nayo, unaweza rudisha kwake kama distributor, akupatia credit note na exchange zile goods na ile bidhaa inauzwa ama farmers wanataka as of now. So all these strategies tumeweka ili ku make sure stockist haizi kwama na stock na bado anaambiwa alipe nini, financing ama deni. So hiyo communication na hiyo arrangement na distributor inapea stockist njia rahisi sana ya kumanage stock na financing yake. Mimi nimefurahia sana siku hii ya leo kwa sababu nimekutana na wenzangu ambao ni Avenues na distributor wangu ambaye ni Enokem distributors, ambao kupitia kwa Enokem niliweza kujua Avenues na wamekuwa wakinisaidia kwa kunipatia pesa, tunasema working capital. Unapata kuna saa zenye hauna cash, maybe imefungwa kwa stock ingine ambayo iko kwa duka na unataka ni high season, kama saa hii unataka mbolea, unataka mahindi, unasema wacha niende for that loan ili nisaidie nilete hiyo stock ingine ambayo ni extra. Sasa hivyo imenirahisishia kazi na pia imefanya biashara yangu imekuwa, kwa sababu sasa siuzi hakuna kama kitambo. Customer akikuja unamwambia sina hii, anatoka kwa duka yako anaenda kwa duka nyingine. Lakini sasa kupitia kwa Avenues unapata kuwa hiyo stock umeletewa na Enokem, mkulima akikuja akosi ile kitu anataka, biashara imeweza kukua. Na pia hiyo pesa unaifanyia biashara kwa muda mrefu, kwa sababu pia unafaa kurudisha labda kwa mwezi mmoja, miezi miwili ama miezi mitatu. So iko flexible. Hiyo pesa unaifanyia biashara inakupea faida mingi. Euskabosia soroboti ronde mwancho morigeria muraibensi ya Kenya muskule mruto obekire SAE asomuswa ndro ime nyumba yoborai yaiga asomucho Nairobi litukoria lero murai nigo bono akwanire una serikali yabekire any events emo na kuria ira yogo chakoni kya magendra segeka kimya ke 15 sebona atebire nigo nigare no mweso wa magendro wo koene kya buse koene kya buna meki bwechiwe secho asebona atebire senchire tamanye kaini nigo bono baga ekiara omurubiro yo na atebire magendro taya ene kiwa sensi ya Kenya ke miaka 15 yaitire muskule muto beisaine kwenekia unangutumikere gukora amagendro nigakwanire chibesa chi trillion 2.5 na isato echo kirase ekigancha kiri cha retire use pension ekirache gutumika kwenekia nkuigora kirama bagaye kirase asaba abamura abayigo abagaka bari bakogenda retire sebona atebire serikali ya enebegete omukia bugwechia kwenekia use usubugo kwenekia abagaka bonsi na bakori emerimo be serikali bari bakogenda retire konyora bari chibesa ekirache kubakonya kwenekia amagendro au We just announced the contract for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. We also had a similar arrangement where we had also proposed that we would set up a fund to deal with infrastructure development, even though we didn't call it a bank as your own manifesto did. So all Kenyans were in agreement that we were facing constrained fiscal space, yet we still needed a huge and massive investment in infrastructure. Toska bosio mwancho murigaria mwaziri wechisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba nigo ritukoria rero arire eira yogocha kubwatoka chibesa chimilioni ememo na isano ero chisiro bwagachi bwe eskuru ya abamuraya nyambaria
iyo yabire gikwamete gwikira boniga enyombe iyo yanyate koba busetaraera eguche gusira emeroberio ye skuru iyo ekirana ase enchirengia nigarengi ko yakwana iga ime skuru iyo yambaria asaikirana ase umuiga bugo chengere myaka 55 yokoreri niko bono waziri Migosi haburi abarimu abanene bari abako certificate cy'abana bunatibara kora chi school fees banyara ko bagochibwato kari moryoka. Talking of infrastructure and talking of the multipurpose hall that you are doing, which will be dealing with a number of activities including plays, drama and students participating in there. I want to confirm that the leadership of this school has informed me of the amount that is required to complete that multipurpose hall, which is 110 million Kenya shillings. And we'll be sending you the balance of 105 million to complete that structure. Ndininde tiare go support schoolway nkoletande infrastructure is signed not just in this school but all our schools in Kisii, so that we are going to work day and night. Uniforms have become a problem in this country. That's a problem that is affecting our parents. So we must now get a solution to that problem. We need to come together, we need to discuss it, and we will get a solution. I assure you, we'll get a solution to the problem of uniform menace in this country. Certificates have been kept in schools for years. You hold the certificates on the basis that there is money that they are holding. You deny the children the certificate, and you also deny yourselves the money. So it doesn't help, and it is against the law. Please release the certificates. Do not destroy our children's lives because of denying them what is rightfully theirs. And we are urging the principals, please release these certificates to the learners. Bairorere neke gusi. Chi certificate cha abana kamuranje chirelease ri abana ekiagere korubwate certificate eri tari era okwachibesa. Mwancho murigeria chitaika 30 na isato chia butukire 22 cha tigerera gechinsa ibere chia bono botukuna rayo to kwaliga ndetia semesa yamagia kuru ensoko ensa yamuno gusaba kwanenga gwesemire na kwemanya ari agendere kuru ase chinsemo awali tukeri biamana sabari kibaito bamangana abagombe yamuno hase bari bambo atase kuru ase studio ya kabero kwene kya murugini chibicha ngochara senchirengia gendra gutoro borgerio buyabwe miroberi gendeta sembeo yekoroga chinsa isato inchikore nagaiga tosanga senchira gwekira nkuru kwa Clinton Ndigi.